Kolay gelsin. Selamünaleyküm. Aleykümselam. Hoş geldin. Hoş buldum. Nasılsın? İyi misin? İyiyim. İyiyim sağ ol. Sen nasılsın? İyiyim ben de. Hayır. Ya ben dünden beri düşünüyorum. Sen sanki birkaç gündür benden böyle kaçar gibi bir halin var. Hani dün Seyit Ali'nin hediyesini vermeye geldiğinde de... ...yani hediyeyi verdin hemen kaçar gibi gittin. Acaba bilmediğin bir derdin mi var? Yok canım, ne olacak? Bak sen benim her zaman her derdime, her sorunuma koştuğum derman oldun. Paylaş benimle, saklama lütfen. Neyse derdin, birlikte düşünelim, birlikte çözüm arayalım. Sen iyi oldu. Yüzünün güldüğünü göreyim, o bana yeter, bileyim benim. Sağlığına, saatine dikkat et. Ay yapma, ne olursun yapma Allah aşkına. Şimdi sağlığı bahane etme. Tamam tabii ki biliyorum, sen her zaman beni koruyorsun, kolluyorsun. Her zaman sağlığımı düşünüyorsun. Ama bırak ben de yapayım bunu. İçini sıkıştıran neyse söyle. Beraber bir derman arayalım. Sen Kerem'e mi bozuldun yoksa dün? Ya o daha çocuk, yani kanı deli akıyor onun. Sandı ki ben arada kalıyorum, üzülüyorum falan sandı. Seni ne kadar çok seviyor biliyorsun. Yok. Yok öyle bir şey yani. Kerem'in dediklerini unuttum bile Melek. Peki ne? Ya vesvese yapıyorum. Acaba ben mi bilmeden seni kırdım? Yok. Ben sana hiçbir zaman kırılmam, kızmam. Bak böyle yaparak kendini suçlama, ne olursun Melek. Gerçekten seninle bir alakası yok. Hatta sen hayattaki en güzel şeysin benim için. En masum şeysin. Peki ne Halil? Ne senin içini bu kadar sıkıştırıyor? Ya da kim? Selamünaleyküm. Aleykümselam babacığım. Aleykümselam. Seyitin amca buyur gel. Babacığım hayırdır, her şey yolunda mı? Yolunda kızım. Yalnız ben Halil'le biraz konuşacağım. Bize biraz müsaade edeceğim. Tabii ki, tabii ki olur. Tabii baba. Tabii. Gel. Halil. Senin o soysuz Alper'le ne işin var bu? Birbirinizden alıp veremediğiniz şey nedir? Alpay çocukları bahane ederek kendince varlık göstermeye çalışıyor. Yani böyle yaparak da herkesin huzurunu bozuyor. Yani Alpay'ın yolu yöntemi bu. Yapacak bir şey yok. Sen de çocuklar üzülünce Melek ortada kalmasın diye... İncelik yapıp geriye durdun ha. Peki oğlum, böyle yapınca da meydan hepten ona kalmıyor. Bak sana bir şey diyeceğim ben. Edepli edebinden susarmış da, edepsiz ben susurdum dermiş. Sizinki bu hesap işte. Oğlunun doğum günde gasla gasla ortalıkta dolaştı. Olan üzülmesin diye ses çıkarmayız ya. Hepten yüz buldum. Sabah da babanla dedi işte. Ne oluyor dedim. Git onu Halil'e sor dedim. Bana mı? Hı. Herhalde senin Melek de elinin gazetesi. Vallahi son günlerde canım öyle sıkı ki. Canlı yere sereceğim de. Çocuktan hatırına sızayım. Ama dur bakalım. Merak edecek bir şey yok. Halil'le biraz konuştuk. Değil mi oğlum? Ha bak. Yemeğe de bekliyorum ha. Tamam. Tamam Seyitel amca. Gelirim. Sen de kızım biraz erken çık. Olur mu? Yorma kendini. Tamam baba. Olur. Hadi bakalım. Allah'a emanet ol. Sen de baba. Halil, konuşabilir miyiz seninle?
Anlatır mısın ne konuştunuz babanla? Önemli bir şey yok. Halil Allah aşkına. Yani babam koşa koşa buraya geldi seninle konuşmaya. Ne oldu lütfen. Tamam. Heyecanlanmışlar işte. Yani düğün için heyecan yapmışlar. Ne yaparız, ne ederiz, ne olacak, ne bitecek diye bu işler. Yani bilmiyor musun babamları? Hay Allah'ım. Yani Cumali amca bir taraftan, babam bir taraftan seni sıkıştırıyorlar değil mi? Ben şimdi anladım. Sen o yüzden kendini baskı altında hissediyorsun. Yani. Ne yapsınlar? Onlar da işte heyecandan hastanede geldiler, hastayım diye aceleli yüzüğü taktılar. Sonra sürpriz diye nişan da yaptılar. Ama şimdi bu kadar üstüne gelmesinler. Ben biliyorum sen özenle hazırlamaya çalışıyorsun evimizi, her şeyimizi. Biz zaten bir yola girdik. Hay Allah, ben de geldim üstüne. Şimdi anladım sıkıntını. Ya işte babam, babam bilmiyor musun Melek? Bir şey hadi ince olsun diyor hemen. Seyitel amca da aynı telaşı yapmış. Öyle istiyorlar evet. Halbuki bizi bir bıraksalar. Biz ne güzel kendi kendimize yavaş yavaş bütün hazırlıklarımızı yapıyoruz. Ya bir yola girdiğimizi de söyledik zaten. Bir gizlimiz saklımız da yok. Evlilik yolundayız öyle değil mi? Ama işte... Adın gibi meleksin sen işte. O kadar güzel yüreğin var ki, o kadar güzel kalbin var ki senin.